Djabièrnè den Konseho di Minister, Gobièrnu di Aruba a aprobá mi propuesta, mi solisitut, pa Ministerraad duna aprobashon pa nos kompania Arubano y Petroleo i Armstrong Oil and Gas por firma nan akuerdo pa eksplorashon di gas i petroleo. Obviamente nan énfasis ta riba gas i i esaki ta bai esaki ta bai ta un otro momento grandísimo pa Aruba. Den estudionan preliminar, Armstrong Oil and Gas, ku ta un kompania ku un trayektoria di éksito den deskubrí deskubrí gas fieldsnan, posnan di gas, yacimientos di gas, nan a identifiká vários área rònt Aruba ku lo por tin posibilidatnan di gas. Pero nan a identifiká na Noordoost Aruba, totalmente opuesto na unda Repsol a bora den pasado, nan a identifiká tres indikashon di gas field, veldnan di gas òf posnan di gas òf yacimientonan di gas ku un potensial meskos di loke a wòrdu deskubrí na La Perla, Venezuela. E deskubrimiento di e e kampo di gas di La Perla na Venezuela ta wòrdu konsiderá un di e deskubrimientonan di mas grandi den Latinoamérika. I e e veldnan di gas aki e e veldnan di gas aki ta wòrdu konsiderá di igual potensial ku esun di La Perla di Venezuela. Obviamente esaki nos ta, manera ta bisa, nos ta ku nos mihó deseonan ta apoyá e desishon aki pa cap, Kompania Arubano di Petroleo, i kual pa kual mi ke felisitá su direktor, su bord i e tim di ekspertonan ku a konsehá nan. Mi kier tambe djawo aki kaba felisitá Armstrong Oil and Gas pa nan interes mirando nan trayektoria di bin Aruba, depositá konfiansa den e posibilidat aki manera nan a bisa mi pasobra ora ku nan a bin inisialmente mi a puntra nan kiko boso ta mira ku Repsol no a mira. Anto un di e anekdotanan di e kombersashon tabata ta ku si tabata pa nan, si nan lo tabata Repsol, nan ta sinti ku Repsol a give up muchu lihé i ku si nan a sigui bora kisas nan lo ta tin éksito.